إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وسلم تسليما كثيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. درس الصوم من دائمها بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا مريج موضوعك سحر ورنا هذا الشيطان هلون ترينج كباغا ولي وركان واكما قبولكم أي شيركو جترين واكمه أي ألقون من واهك دكوا مدني ميستهم جتريه كهوري شيركو عمل تكا به غتوم بي واهك تا بيان به جج شيركو بيان عمل تهو واهك بيان به جج ميري ميوتي سحر ورنا شيطانا جهلون ترينج كباغا ولي وركم واكما قبولكم آدمي إسلامي ورقنا قوم تهوغا إسلامي مجتمع تهوغا فتوري فاوا كممي أي ورقنا قوم تهوغا بأولي ولي وركم الدواء قراميهم إكام حد فانا لا غصفوا مجتمع تنگ بهوري جنا فهرم مواغتكي ميستكم أفد مجتمع تهوغا عام ميستكم تعليمي غتم هيلون دريكم كودا ويما ميفدا ميهم ميولي وركم ميداوا كراميهم ميميهم ميهم كتريغا راسكم كرامو ميداني ميهم ميغنغولين ألوغتي كوكي ميميهم ميدوين ربنا نبغي كائناتوا تصرف كرمغ اختيار ميهم اللي بيغن واكم ميهم داوا كره خاص بار تك خاص اثر تك ميميهم كيباغا واكم ميهم داوا كره دم آمو كنغبول هوگن ميتيبن اميهم آمو گترمي هگ بولوگ فيرو مادي منو تگاگ فيرو مادي ما ايني كيباغا بركاي اللي بيغن داكم ميهم بگبول كره اي ميهكو آمو گمي هگ گيا ودج اگيتر بركاي تريبين داكم بگبول كره اي ميهكو ميهگ فيهاره ودج كم گوانما e fihara ga barkaille wigenda kamange bagaburu kureba tem mimihum mitmen raskam kuram midani mimihum atum fang evs masakkaten nukon amdani hodumattaka evs masakkaten nukon mistahunge mudaluge najais faida nagage mimihum ulam midani duniyega e fihara tak go sama badalima e fihara barkait ter wigenda kam gawanya e fihara ge tibe mihum e mihunna ebade emihun gannan daati ile agu de kanu jemi kiya ufala kum minti be giya kam bad jiya no ko ka fakande emihun jatum fan masakkate kura bay mujtama tahuga mimihun miha maccagosfa miwani bay mihun aammu eha boda mimihun na meduge itiqad ko famiwani mimihun ki miha mativeri maaybegemwa baykama bayemmiyum kaaveni koffa eenaage alatu adimiha barakatat taka furatamare ebademi kahala mi waliwerna furatamare ena bihumat taka denge hisabu mihum mi dekani denge abi miha kibaga barakaile uni hisabu denge na no kiyaman teriyen no ane duwa kos orang hiyola farang holo miha kabegen diye yabi miha mi fada mihum mi ulani duniyega mi waliwerne kiyagen dawa koggen mi ulani den mibamihum mistakum mimihun alawati kurumattaka tafat bay khantatam mistonge lomatige badakka sihuru gazariya shaytana beenu koggen usaraka jabvuterega uduhuma
කණමතිගේ හිඟුමා මිස්තංගේ ලෝමච්ච ගෙල්ලුමා නිබාවතුක කන්දත්තම් මේ මිහුන් මිස්තංගේ ලෝමතිගේ බදක්කා දැන් මිස්තකු මෙහි කුරණි කරාමාතේ මේ ගයි මච්ච ෆාරවා හගීගතුක මේ ෂයතෝනාගේ ෆරාත ෂයතෝනාගේ එහිග මේ මිහුන් කුරමු දා බයිකන්තත්තම් මේ මිස්තංගේ ලෝමච්ච මේ මිදක්කනි එක්කම මිස්තකු නම් මෙහිවනි මේ ගයි මච්ච ෆාරවා කරාමාතේ දැන් හැම ඉෆදන් මිබාමි හුම් මිස්තංගේ ලෝමච්ච වර තක්වා බරිවර හේවඩෆා සෝලිහු බයිගේ ගතුක දක්කාගෙන නුදෙනි mi humbal ta ki hamna miskit mu gina wago to heda quran magumati dal tan tun talawam ko message kiyawa kam mi hun dakka mi gota waram mai bai ki gotu mi hun dakka munda te mi hun alawati we famiti beni mi hun hi qura gotu mi hun ga kibaga wara khas bharta ke mi hun ga kibaga we khas asarta ke mi hun kibaga we ආමුගතක ආම්ම මෙවි හුනා මෙදුක මිෆද ඉතිකාදත් කොම් මෙවලනි හේලුම් තරිකම් කුඩා වීම දුනියවි දීනි ගොතුන් අදි එක්කිබා කො බාවා දුනියවි ගොතුන් වශයෙන් තරිකම් නැතිම දීනි ගොතුන් අදි හේලුම් තරිකම් නෙක්කම ගවියස් දුනියවි ගොතුන් හේලුම් තරිකම් තස්මි හුන් ගබූලන් නුකුරා ඉන්නේ තෝර ගොනම ගෙතරේග මේති දුනියවි ගොතුන් හේලුම් තරිකම් ආස්පා මි බාවතුක මි හුන් නෙම්මියද algon mo giteria emiro kan waskere ne fadda wata ki kuraka mi hunga kure macca me babule no qur'an moye ki gotu mi hum bala ganna ad algon men divi rajye gaves is zamanin a mi wali veri mi istam gitere garas kan pura mo ngadu wasta algon men rajye gaves algon men nafin nana wargina raga ziyarat te se bur bina kuraifa efada mi hum balala fai kiya da wali veri mi hum ni wali veri ayo වලීවරිය කේ යොතිය ziyarat වලදේ එගොත වරගින මීහුන් ඒරු ගදවවා කොංගල ඒරු මීහුන් ලායි ගාහි මීහුන් කන්නේ ගෙ මීහුන් හදා මකර්තක මීහුන් මි හදා මකර්තක මේරු මීහුන් කන්නේ ගෙ දැන් මීගෙ තෙරින් ගින මීහුන් කි සිහුරු වරින් ෂයිතෝනාගේ හෙල්ලුම් තෙරින් මිමීහුන් bay ajar kurani vikantatta shaytana ge ehi teri kamuga eba kure kurima mihun mihi kurani mi wali verin kama ege mihun se badawa kure mon ke wali verin kama eha mai bay kama e mihun gasti bani eha mai bay ko tu gavegen eha mai bay ko tu gavegen e durum ta ka me ron durum ta ka vegen mi mihun miti bani de mihun de kali e emme mo mihun kama emme mati mihun kama Allah libodi gamba bhartange mihun libi gamba kama mihun badeke bagabulu kurela ifata zaman algonam getere gasa ali verine kiyaga mihun bula mundiya doswago emis mihun kurimati ga getere ga tibefa kolla kame de mihun hayran de suwal kurima mi punani mi khado de urmu donya salam kolli getere ga defa bodo harimati defa khado ga mule donya salam kolli mihun atibini kabulu ko gengena ada dogu ekam mihar mihun kabulu no quran mihar mi aku hini kan jahara jo kengena jahara ne mihar mi efada mihun kan waskere ne efada chimi kurmati munaka ei mihar dunia ri ko tos mihun mi wani wala podang helum teriya efada jo ko takan kabulu no quran mihar ko no kabulu no quran ei eru ke mihun jahil ko mo efada mihun nang olwada gen mihunge terege eruga e darajage e maqamuge eruga etibemuni mihuna olo adage me mihunge helum terikam eruga netima duniyawi gotumes meto dini gotum helum terikam kudawi kam kabias duniyawi gotum helum terikam mihuna para bodo aswale enkam efata mihunna nemmiya da kola ter ko bae me da kunu kere mihunna kan awali wer kam dawa qur'aka kivege mihun kabulen no qur'ana mihun da kawa moye ke qur'ana bodo moye ke kabulen no qur'ana adehen kamu margun me mirege mi mawduga badalani waliverna behegotum waliverin mi negifami wani wali negifami wani alwala'u gamane ki gaikama ekwarikam den waliverin ilmerin debay kabbas sawafe bawe ki qur'anu ga ayatu ga aliga ei allah ga waliverinna shaytana ga waliverin timmen bayamege mide shaytana ga waliverinna behegotum adiyege bay wahagata fahum annane Allah ge wali verna behegotum mire kuda wah kuda dakkalani Allah ge wali verna ki ko baato hagigatu ge Allah ge wali verin takeve
kiyati Qur'an ga Allah bayan ko dewafa Allah wali werin takivaka ala inna awliya Allah ala inna awliya Allah Allah ga wali werin takivaka Allah bayan ko rabba ma Allah ga wali werin nahi ko ba Allah ga wali werin ki ei furihama gotu ga iman be furihama gotu ga iman be Allah ma'rifa wegen tibi ikhlas teri taqwa veri hewlafa adi kiyamanterikam matiga demitibe Allah subhanahu wa taala kiyamanterikam matiga demitibe Allah fardu kuravvi kantattahuge iturun sunnek kantattavves barabaram ada kuramunda salihu alam ei Allah ga wali wernaki Allah ga wali wernaki ei ema paragya sifatake mitanga bayan vegen gajje furihama gotuga Allah iman wa Allah ma'rifa vegen tibi ma'rifa vegen men Allah ge मालूमात एनी उनन इंगेने अल्लाह की किहा वर्ग फरातिकम अल्लाह की किहा वर्ग फरातिकम ने गे भी अल्लाह ही कुम फरातिकम बसंगला करने गे किहा वर्ग फरातिकम बसने गे एकान में किन बदी वेले कबे किन बदी वेले कबे अल्लाह फुरिहम गतुग मारिफा वेगन तिबी अल्लाह के हकीकी उनन इंगेने अल्लाह के मालूमात उनन इंगेने ei ilmu warin ei Allah subhanahu wa taala kiyati Qur'an ge ben angawafa innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama Allah ge arthahun ge tereng Allah hamaykan birwatiwa bayaki ilmu warin ne ki vegen ei Allah ge furihama maalumat jibigen wa bayaki emi Allah ki ha warga faratikan kiya mativeri faratikan kiya haabawanta faratekkan emi hunnan hagigatu ga ege ekan tanege mi ga kine Allah furiham gotu iman wa bes ege Allah wali weriya kine ba ema furiham gotu ga Allah iman ga Allah ma'rifa wa tibi ikhlas teri taqwa veri hewlafa Allah ga kiyaman terikam mati ga deni tibe adi Allah fardu kurabbi kantattahu ga ituru sunnek kurabbi kantattavs barabaram ada kuramda salihu alunna mekyani Allah ga wali verine fardu kurabbi kantattahu ga ituru sunnek kantattavs barabaram ada kura ei fardu kurabbi kantattav koggen islam din ko oni gadu ga terega adi mihayan hurave miha ga darajatan ufuligam midani kurave sunnen amaltak fardu kantattahu iturun kurave sunnen amaltak ei swarga banamattaka zururi kamen ei lazim kamen ei Allah fardu kurave kantattak kurun Allah fardu kurave kantattan nokore swarga kanwateve swargen hamay kani banamattaka Allah fardu kurave kantattak kurun kom me majbur ya swarge ke darajat ba maqam tang be swarge e maqam tak wasil veni e darajat tak wasil veni sunnek kantattak Allah sunnek kurave kantattak नमाज फर्द नमाज के इतरो सुन्ने नमाज तंग अदा कुरम जियन फर्द रोदा के इतरो सुन्ने रोद तंग इफन जियन फर्द हज्जा फर्द उम्रा के इतरो सुन्ने हज्जा सुन्ने उम्रा तक कुरन जियन फर्द ज़कात के इतरो सुन्ने सदका तक कुरन जियन इनको तो सुन्ने कंतत्ता फर्द कंतत्ता हुए इतरो कुरन जियन ये फतमी कदी वाली वेरिया कर ले हमें कन फर्द कंतत्ता को क्या वाली वेरिया करने हुए फर्द कंतत्ता हुए इतरो सुन्ने कंतत्ता बस एना कुरन जियन मी Allah ga wali wernaki mi Allah ga wali wernaki Allah subhanahu wa taala maai kurabi bayin emi honnaki maai kurabi khassa maqamek gati bayin emi honnaki khassa maqamek gati bayin khassa gulmakum Allah gulifa wa bayin emi honnaki emme hewla fa'alun ei emme muqarrabu alun emi honnaki Allah emme kuttam begen wa alun emi honnaki emme hewla fa'ami efada mi hunen nune alun wali weren gotu degi fahuriye emi usiru siru nukura kanu ba kanu nure urianu patterge nuba kan tike siru siru nukura mi unna negi mi unge kurmati ga he wala fa bai gotu mi dakkane Allah nabiya ge sunnate danna bes bayin tawhid danna bay besnu bidwa veri amal khurafi kan tattange o ingecche kam ege bes bayin no mi unaki shirku ga amal tan ege bes bayin no den mi kin Allah ga wali veri nama ema ikant tanga wonno danna den Allah ga wali verina shaytana ga wali verina wonno farag puranjien tafat puranjien dene gannan jena ema denne mi bayan wegen midiyai Allah ga wali verina ki kumbayka e Allah ga e wali verina behe gotum Allah subhanahu wa taala ki Qur'an ga wahi qur'ani ala inna awliya Allah
لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله يقربني دناشة الله جوالي ورنكي أي قيامت دوه كإبان نعم إبس بيرور كمه إبس هتامه نوان بي سورجه كدنگه na fikir kura kan mujhe na mustaqbal kan nang gebes kame kabirwer kame bak e birwer kame annani badwas kurimati wangon na kame ka mustaqbal hitama mi jehani iswe gosfawa kame gemacha swarge ge fikuran nei kurimacha kun nanna ne bir gannan je gebes kame mustaqbal kan na kaddenni bir gannan je gebes kame iswe die gebes kame gemacha hitama kura kan no jehen ta Allah wahi korabani e wali werna ki e giyamet koga emi unna gebes birwer kame gebes hitama noami unna emi unna ko bani unna ma kan desifaye kurugotakan Allah bayan korabani haqiqatu be ege warafum maane ekule gembe Allah wahi korabani alladhina amanu wa kanu yattaqun emi unna ki e furihama Allah iman ve taqwa werwi unna mitambe dekame bayan korabani Allah furhamang iman ve iman kam ko warag gina kan tattanga bahimene Allah iman ma akhirat wa iman ma ghaibang iman ma rasul be kallang iman ma malaika be kallang iman ma foittakan iman ma mi huriya be malike Allah subhanahu wa taala ingeri huriya kamaka iman wa mi hunne naki ekam ko shakkir quran no quran emi hunne furihama gotuga tasdीक quran mi hunne emi hunne ki Allah ge hadratun asfiru huriya kame khassa ko ghaib ge huriya kame ඒ ගායබ kan tettagina Allah anga adevvafen adi nufinna kan tetta yati alwan men kallula kan alwan adi kurimati fenno midani dunyawi kan tetta dunyage hayain alwan men heda karo midani dunyawi kan tetta alwan men adi lomaccha fenno midani adi de alam eben ei barzakhi alam ukhrawi alam ede kan de alam ge bes kan adi alwan men kallula kan nufene adi alwan men devvafer khabar tan puri ede faratu Allah kana rasulullah ge faratu e khabar tam algon tasdiq quran jere iman kam ke tere gimene kanta Allah iman ke tere alladheena amanu ibadu make furham gotu Allah iman be mi hunne wa kanu yattaqun adi Allah furham gotu taqwa irmi ilmer midar wani tafsir ilmer mitanga desifa Allah bayan qur'ani haqiqatu ga ei dekamakam ishare qur'an fa eni mane ki alladheena amanu iman ka ei hitu ga amane माने की हितुगे अकीदा व सहाबे के वामी हुन्ने नी हुन्ना की वकानु यत्तकून आदि बेर फुसुगे अमल तब सीधा वे के वामी हुन्ने ते फुक्केर नी हुन्ना नूने हितुगे अकीदा व इनमें सहा आदि अकीदा के मच्छ बिना करा है अमल तब इहा सीधा मी हुन्ने हुन्ना की यंग अल्लाह लहुल बुश्रा फिल हयाति दुनिया एमी हुन्ना वे उफावर kan दुनिया के हयात गवस emona be ufar kan dunia ke hayat guys fil akhirah adi akhirat guys dunia ke hayat ke men huru ufar kam ki ko ba ufar kam khabar emi unna be dunia ke hayat guys adi akhirat guys dunia ke dibikam ba ufar kam khabar ki ei ebami unna iman kam ke lazzat ihsas karo iman kam ke lazzat ihsas karo ilmer midar wani iman be furihama magam mihayan ase mauge ena sabit we unima Allah ge hadratun ena annane hinhama jehume libigen dane ene kashawarwan farane timanne mihura weni sida weganwa maguwakan haggu ge matiga kan timanne mihura weni Allah engeri gotakkan timanne ule o midani adi heokan tettan ena tawfiqu libemun dane adi nubakan tettakun durumang ena magfahi wegen dane ei dunia ke ena hulu faar ka hame ifadan dunia ke ena hulu faar kam ke terega Allah irada kurawwa kam gawanama ena ga imaccha bay far karama Allah faala kurawwa karamat tidu haqiqatan mu'jiza ifada kame mu'jizata hagi mu'jizata ke Allah ga hadratun anna kame hame ifadan karamat ki yosei ek istilah me igwen etchengei hame kani e devwa faratu ge haysiyatun tafatu ge midan mu'jiza mi annani rasul be kalna nabi be kalna karama mi annani Allah subhanahu wa taala ge wali weringe tene kala girad kore miya ka ewas dunia ko far kam ngemi hunge tibi haggu ga kan Allah hama ko devu mattaka di mi una ikan yagin ko devu mattaka Allah subhanahu wa taala ekala irada kore vivagu tegga irada kore miya ka etaqwa weringe tene wali weringe tene kala ge karama itan ga faala kore dunia ke mun libi kan taw far kam khabare
वफिल आखिरा अदि आखिरत को से में उफार का खबर उफार का आखिरत को मितांग देमाना कुरई फवे एई मरं हाजिरवा वगतुगा एना उफार का खबर लिबिगंता कुरियं मोइन हयाय एना बाज्जवर लिबिगंवा कमा किया उफले बानेना मरं हाजिरवा वगतुगा एना के उफार kan लिबिगं एदनी एना के अबदुगा हयाय बाज्जवर लिबि कमा बोडवे गंवा कामयाब एना कामयाब लिबुनु कमा एना उफार का खबर मरं हाजिरवा वगतु लिबिगं एदनी किया उफलिग मति के एना निमिगं एदनी अल्लाह सुब्हानहु व तआला कीर्त कुरान का वही कुरान फरमानी इन्नल लदीना क़ालू रब्बुना अल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका इन्नल लदीना क़ालू रब्बुना अल्लाह अलमिंगे वेरी रब्बकी अल्लाह है बुने ए अक़ीदा के मति के साबित हुई नहीं हूं माने कि अल्लाह के वली वेरी हमें कभी दुलुम बुनु में नु दुलुम बुनु मफ़ा होगा ए अक़ीदा के मति के साबित वे कम को मच्चम अमल तब बिना कुरनी हूं ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका एमीहुम मरं हाज़िरवा वगतुगा एमीहुम के गातर रहमतुगा मलाइका बेकनु फाबा वडा गन्नवाने की कुरम नि वडा गन्नवनी एनं उफायर कम खबर देवुमा कोन खबर mi devani alla takhafu wala tahzanu detiba min mi fahuga invesbiren nete aditiba min hitama ikurakan no mejhene wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun aditiba min taka Allah wa'ada kur biswarga atiba min ufaqra tikurmati ke swarga tikurmati ya ufale quran ni wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah दुनिया के इस्तेमाल में तियाबान हो एक बार इनका मुगवीम है रहमत को मलाइका तो बिदन्ना दुनिया के इस्तेमाल में तियाबान हो एक बार इनका मुगवीम है वफिल आखिरत आखिरत के इस्तेमाल में तियाबान हो एक बार इनका मुगवानो है स्वर्ग के बे कलम स्वर्गवंत वरिंगे गाता स्वर्ग के गुरिया दर कोता हकुम मी हूं सलाम विदाळवन बेतिवटा कन्ना मुंदा मलाइका बे कल स्वर्ग के अहल वरिंगे गाता और यहां दर कोता हकुम बे कल बेतिवटा कन्ना एबे कन फिन्ना स्वर्गवंत वरिन्ना नहनु औलियाकुम फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरह व लकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम इस स्वर्ग के बेति बानी होंगे नफ्स तंग एते हुरिया इच्छन हुरिया कमे अमहि तंग मरवा लस्वा कमे बेगे दान स्वर्ग एको तंग अल्लाह स्वर्ग के लवका फना हितंग मरवंजे हमें कुराकन मुझे अमहि तंग मरवा कमे कुरमति वाने किया उफारवान आदि कार मंजर में वन रखन बने हितंग मरवाए रे कंतवा वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तदउन आदि तियबानी हम एदे हुरिहा इच्छन एदे हुरिहा कमेंगे तांग तियबान लिबिगंता एक कोंका में देखो तुम नुज़लम मिन गफूरिर रहीम ए एम्मे ओगा अंत एम्मे गिने फासुसवा इलाहु के हदरतुम वा मेहमानदार ये देखो तुम मी उफावर कम खबर लिबिगंदा न मरम हाजिर वा वगतु अल्लाह के वली वरिया ए लफा सालिह अलाया मी अल्लाह के वली वरिया की एकम अल्लाह मी आयत को मेति अंगवा अल्लाह के वली वरिया की को बाकन कुरबत का बयान कुरवा फादी एमी होंगे निमु कसमति कुरबत का अल्लाह बयान को देवा अल्लाह के वली वरिया देन अल्लाह सुब्हानहु व तआला मुदसिया हदीस गा मेति बयान को देवा एकलांगे वली वरिया का विवेकता अदि वली वरिया का वेवुनीमा एना वासिल बेगंदा मकाम दुनिया का अल्लाह बयान को देवनी कुदसिया हदीस को अल्लाह बयान को देवनी अल्लाह के वली का वेवेने गोता अदि वली वरिया का वेव मफहुगा एना वासिल वा मकाम दुनिया का क्या इशारा तो वासिल बनी ना देंगे ना हुरी को मकाम एक तो एमे फरतम वली वरिया का वेवेना वरना महितंग आरा रकब वली वरिया का नुवे अदि दावा हमें कन उस दावा को लेकर से वली वरिया नु गई अदि अल्लाह के वली वरिया को खुद अमीन नफ्स फखर वरिया नु गुना नहीं मन की वली वरिया बस में को हक वो कन नु है ए नफ्स तज़किया करूं नफ्स अमीन ले तारीफ करूं ए बस में का खुद दे के वा ने कम नु गई की ए कुरान को अल्लाह का मति फला तुज़क्कु अनफुसकुम तेबानु नफ्स तक तारीफ को नफ्स तम को मोड़वा हकन दक्का है
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى إكلاغي مردن وديغن نمني إكلاغي تقوى إرواميها تقوى إروامي إكلاغي مردن وديغن نمني تيبامي نفس توغ مردواكم دكاره ولي وريك الله ولي وريك پايگا تو ين دواين کو تمن کیا الله ولي وريك کیا ہے اما می قدسیہ حدیث دا اللہ سبحانہ وتعالی بیان کو دیوانی اللہ ولي وريك ویوے گوتا دم ولي وريك ویونی ما اینا اے فورن کیا ایسا وقت تو اللہ گڑ گندا گوئی ایسا اللہ گڑ گندیا ما دم کن تب گندا گوئی اللہ سبحانہ وتعالی وی کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ وی کرو وی من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب تمن الله ولي وريك عداوة تري جميعا دناشة اينا يا تمن الله غرام ايران قرفا تمن الله ولي وريك عداوة تري جميعا اما مي اول میں بسم جے کمے ہیولفا میکا عداوة تري وا کنوا ہیولفا میکا عداوة تري وا میھا اہوری ورن رکا تري فترگا اینے کم فدا کوفا ہے سب بہت قدر تو اسمان کم فدا وادو تگس එකම එකම විශ්න කියන හේවලෆාමි හුන අදාවයි තරවා ගන්නවාන එමි හුන්දක ලෝභිවාන් ජීහෙන එමි හුන්දක ලෝභිවාන් ජීහෙන හුන අදාවයි තරවා ගන්නවාන ඒ අලගොන මෙ මුමිනුන් කම ගවාන මෙ බඩ ලෝභිවාන් ජීහ පරාත කි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලාගේ ලෝභිය මුග තිරේගේ ඉබාදේ එකලාගේ දෙක ලෝභිවා එකලාගේ සවාලිහු අලොම් දෙක ලෝභිය අලි වෙරින් දෙක ලෝභිය එකලාගේ වලි වෙරින් දෙක ලෝභිය එහෙනම් එකලාගේ වලීවරියක අදාවයි තෙරිවා මිහා එහුරි වරන් මුරක්කා තෙරි පත්තරෙක් මතීගා කොම්මෙ ෆද කෝෆාය ෆසම් කෂීගෙන් වේ කොම්මෙ ෆද මුසීබාතෙන් එන කුරි මතුම් එකෂීගෙන් වේ කොම්මෙ ෆද මුරක්කා තෙරි බයිජ්ජින් එන කුරි මතුම් එකෂීගෙන් වේ එහෙනම් අල්ලාහ් වයි කුරබනි මන් ආදාලි වලියන් ෆකද ආසන්තුහු බිල් හර්බ් තිමන් අල්ලාහ් වලීවරියක අදාවයි තෙරි වෙජ්ජමිහා දන්නාෂේ එන තිමන් අල්ලාහ් හංගුරාම ඉලාන කරපාෆි Allah huram idan kurafuma ki ei den ena ekalaga rahmatun beer kurafum hisabun ena ehri waran bakkaten fattarega komme fada musibate besena komme fada wagutek kros purimati le hingada Allah garakkate kan yawani gellifa hisab e insana duniya kulam darga Allah garakkate kan hurima ena ya e fada rakkate kan tatta purimati yanwan in kullu nafsin lamma alaiha hafid الله وحي قرباني إبجس نفس النوي نفس ركعات القربان فرات النوا الله جهدرك الله ونكم من نفس ركعات القربان فرات اللبوا فملاك بيكنو إيه بيكنو بركعات القربان إنسانا إيه قرمت با مصيبة اتكا جنبالي تكا مفد بهاور كانت تتكا ركعات القربان إيه ركعات القربان يميه كبن جلدي جندان الله يميه كهان قرام إلان القربان كمغا وانما تنجي حسابه إلان مفد مصيبة اتكا مفد ركعات القربان تتكا warang awas mun kashigen me eman rakkatel kamen ei Allah ge waliyariya ka adawa itterima maki Allah ge hewla fa alaka salih alaka adawa itterima en Allah wahi qur'ani wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi Allah wahi qur'ani timang Allah ge ala timang Allah ge hadaratak kuttan noe ඒනගේ මච්චත් තිමන් අල්ලාහ් ෆර්දු කුරබ්බි කන්ත තක්කොගෙන් එවර බොඩක් තිමන් අල්ලාහ් ලෝභිය ඕඩි ගන්නවා කමකාගේ තිමන් අල්ලාහ්ගේ අලා තිමන් අල්ලාහ් ඒනගේ මච්ච ෆර්දු කුරබ්බි කන්ත තකවුර තිමන් අල්ලාහ්ගේ හදරත ලෝභවතිකම් බොඩ කමකාගෙන් තිමන් අල්ලාහ්ගේ හදරත කුත්තන් නොවේ ආනේ කි තිමන් අල්ලාහ් අලාගේ කිබෙන් එන්නේ බොඩ ලෝභිය ඕඩි ගන්නවනි තිමන් අල්ලාහ් ඒනගේ මච්ච ෆර්දු කුරබ්බි කන්ත තක්කුර මාෂේ farad kurabbi kantattahu matina demihuru mashe kantattakena furihame rakateri mashe dengi afauga wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu den Allah ge lobi ode gatum libeni kihine den Allah rai kurabani timang Allah ge ala sunnek kantattakuru muga demihure sunnek kantattakkogen timang Allah ge hadrata kuttam muga demihure ei timang Allah ena deke lobi ode gem fuma daane එම අල්ලාහ්ගේ ලෝභි මේ හාසිලවනි ෆර්දු කන්තත්ත කුරුමුගේ ඉතුරුම් ෆර්දු කන්තත්ත කර රක්කාතෙරි කුමුගේ ඉතුරුම් සුන්නෙත් කන්තත්ත බරාබර කුරීමා එරම අල්ලාහ්ගේ ලෝභි එමියකන් හාසිලවගෙන් එදනි ලෝභි අල්ලාහ්ගේ ලෝභි හාසිලවගෙන් එදනි අල්ලාහ් ලෝභි වඩගෙන් කම ගවානම දෙමිවනි කියන ෆයිසා අහබබ්තු දෙන්ති මන් අල්ලාහ් එනදක ලෝභි වඩගෙන් නවා හිඳුගා කුන්තු සම්මාහු අල්ලදි යස්මා බිහි
ena adwaha ehum kam gatima Allah wodi gannawane mane ki ena tima Allah haram kurabes evs ehum na hane haram kurabes ehum na hane na wa basarahu alladhi yubsiru bihi adi ena bala belum kam gatima Allah wodi gannawane mane ki tima Allah haram kurabes belumen ena no bala wa yadahu allati yabtishu biha adi ena ichiga takatiga hifa aikam go wodi gannawe mane ki haram kurabes ichge ena no hifa na warijlahu allati yamshi biha adi Allah haram kurabes kam kadima ena hinga fanutane ena hinga fa kam go wodi gannawe mane ki Allah haram kurabes evves kam kadima hinga fanutane ekam kurakan udane na eha hisab mane ki ehuri Allah subhanahu wa ta'ala russawa gotan ena enage huriha amalin ena kiban nikunnani Allah ruhi wadi gannawa gota tawfiq libe fairi harena eha hisab diyama Allah sunne kurabi kantattan ena kuramun edei Allah ena deke lobi wadi gen fumadande Allah ena deke lobi wadi gatunge natija eki den ena mulingas Quran Allah ruhi wadi gannawa kantatta ena tawfiq libe gendani mulingas Allah ruhi wadi gannawa kantatta mulingas Allah ruhi wadi gannawa kantatta ena tawfiq libe gendani eharu ena ehri Allah enge mawge matiga ena fasiha be gendani he kantatta fasiha be gendani he kantatta Quran kurahivane kurumuge shawgwar kan innani he kantatta kurumuge nuba kantatta kun duruma tawfiq libene nuba kantatta kurahike nuane na eran ehuri den hisab Allah ga wadi weriya kam vefa den Allah ga ikramani e maqam ena wasilima in sa'alani la u'tiyannahu e hisab diyama ena timan Allah ga hadratak echchakam edi kamakan edi dannawa sanama ama bagutun ekam ekkodde bawshime debawshi wala in ista'azani la u'idannahu adi kamakun rakkaterikam timan Allah ga hadratun edefikam gawana ama bagutun ena rakkaterikam debawshi dua ijabawani yakabiye dua ijabawani hisab idara je wasbe fati be kalugati awba ko faano mar faano fada be kalu ebe kalu evitalo wa kamen evitalo wa gotakam evani kotte pani Allah wagutu awu faano bani miyadu ni eni wagutte gumuga korin ni eni kame waane kamattimam na dekene ama e wagutam evani e kame Allah kodde bani kiben edara je be kalu wasbe fa etibi miyadu war dua besel koram ekam ko nami hunge shakwa ki dua ijaba watane no fene ekam Allah ti Quran bang gafa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'a kale gfana arti bang Allah arti kunti bang Allah be go sual qura gafiya dan nawarifa innahu fa inni qarib ti bang Allah wadi gamane wara gatu bay ujibu da'watad da'i idza da'a dua Quran ha dua Quran hibati bang Allah enake dua ijaba ko devame ijaba ko Allah waadu kurabba hafiyati ekam ko ebane mitanga waha ke danna Allah subhanahu wa ta'ala falyastajibu li engam timang Allah ijaba deve timang Allah inge untakan ijaba deve wal yu'minu bi adi timang Allah furhama ko iman washe mide kanta furhama qur'ane dua ijaba ko deva ede kame furhama enno pure ehme maden kinen Allah edanna denna unta ijaba ko deva Allah kan Allah ge engem tahakan algon ijaba ede algon men hawa nafsu tabargen nafsu go agun tak tabargen ego to gula mo midani algon Allah ge engem makattaba noe Allah ge nabiya ge engem makan algon men tabae noe Allah furhima go to iman noe den kin algon men ge dua tan Allah subhanahu wa ta'ala ijaba ko devani Allah ge wali wali ge algon man kihine Allah te ga fal yastajibu li wal yu'minu bi mite shartu furhima pure algon men yaatu kedu kon feni gen dane algon ge dua tan Allah ijaba ko dewa dua tan ijaba ko dewa mi qudusi hadis ka Allah wahi korwani ei daraje miha wasil wima e daraje wasil wima ena hama kamakan vedi hama dannawa ira timan Allah ekam ko dewa ushine kamakun rakkaterikam hama edeira ekam rakkaterikam dewa ushine ekam rakkaterikam dewa ushine den Allah ga ikoni wa ma taraddatu an shay'in ana fa'ilu timang Allah kurabba evves kamakun timang Allah taraddudu wadi nugannawa halwes
taraddud wadi nugannawa halwes mu'minu alage furana hippewma wama taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsil mu'min mu'minu alage furana hippewma timang Allah taraddud wadi ganna timang Allah kurawa evves kama kun timang Allah taraddud wadi nugannawa halu gaves mu'minu alage manaki timang Allah ke waliveriyage furana hippawa hinu timang Allah taraddud wadi gannawa ekibegen yakrahul mauta ena maran nuruhetiye wana akrahu masaatahu adi timang Allah ena deragoten minbar kuruma nuruhetiye nurusawati deragoten minbar kuruma nurusawati ena marakan nuruhe marwakan nuruhe ena nuruhe kame timang Allah kuruma timang Allah besedi wodi nugannawa ema e taraddud wodi ganna Allah subhanahu wa taala e halatuga ekama Allahi ekalangerad kurwa komme kame kurwa ilahu fa'alun lima yurid ekalangai edi wodi gannawa komme kame kurwa ilahu la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun ekalangai kurwa iblis kama kami ka suwalen kurwene mistakunna suwal kurwene ekalangai machkum bisfaraten nei ekalangai machkum bisfaraten ekama ekalangai wahi kurwani timang Allah kurwa iblis kama timang Allah taraddud wadi nugannawa me taraddud wadi nugannawa halgas mu'min walaage furana hibbawa hinduga eba taraddud wadi gannawa me ena maran nuruheti adi ena yaddera kotema timang Allah edi wadi nugannawa ti ami lafzu mi komme kotege sawon me gotakum balafiya mi sifa Allah subhanahu wa taala ge zat fulan nisbe kurunge ba uni sifa ka veba eggota kom balafi kom gawana algon men sifa fuluge darsuga Allah ge sifa fulu tahuge darus tahuge bayan ko fawane bay sifatan ba Allah nisbe kurave kam ko e sifatan algon balada ruba eggota kom eba unik kam eba ihtimal adeba unikam ge ihtimal eba inde ehkam ge unikam ge ihtimal inna gota algon men kan Allah subhanahu wa taala kan nisbaten nukuravene ekanangiye nisbe kuraveni furihama kama ayruge sifa furihama wa gota Allah nisbe kure ei Allah li bodingam wa komme sifa fulaki emme furihama wegen wa sifa ful enkam mige maana ilben kurabba fani furihama gotuga Allah taraddud makiy gato ko ba emme furtama taraddud maki kurangule kamaka meduga ekan qurani to nuwata nu qurani to defaratu kure ifarata kavs nujihe putti hun ekan qurani to nuwata nu qurani to algon men dihi aam bahum banana de kola kiri kire hu ei taraddud maki den Allah subhanahu wa taala taraddud wodigenna maki ko bahiyatuwa ege aslu maane ki ei defaratun kora faratek ge hagin kalange dene wodi mugen ekalage hutti wodigen hunne men nuurei ege muradaki mitange kalange taraddud wodigenna muga maane ki ei haqiqatuka Allah subhanahu wa taala ekalage ekalage waliveri aladeke salihe lafa aladeke lobi wodigannawa minbaru hama kurevu nuwata ekalage salih ala maran nuruhe nuruhum duru kurevu maran nuruhe nuruhum duru kurevu maran nuruhe bismiya ei kitamme salih mi hekkam gaviyas marakan nuruhe hama ekani maruma dirhuma demeduga ikhtiyar Allah subhanahu wa taala devum maru ikhtiyar kore bi hame kan emme fahuge nabiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ekali fan ikhtiyar devi ekali fan awhare wadagat ma dirhunna ma demedu ikhtiyar devi ekali fan emme fahuwa gutu bi ke vidalavi ar-rafiqul a'la aisha fan ufulu go nagen ekali fan vidalo diyai الرفيق الأعلى إن ماتيري إكوريا إغاث الدار تمام كليفان بينو بداعنا إن ماتيري إكوريا إغاث الدار إيه الله سبحانه وتعالى إكلام حضرة الدار تمنا إدي بداعنا الله نبيا دينك بس رسول ويكلا كوس أدي هي ودفع على كوس نيد مرواكا الدنيا داخل بس ميكو بين منوه ආඛරතුගේ එබේ කරුණ නගති පාජ්‍යවරක හොරකින් එබේ කන්න කෂවරු වියස් කීපෙන් අලුන්න ඩෝමච ෆෙන්න මොබිතනේ අද දුනියේ
दुनिया के लज्जता दुनिया के रीति कमा दुनिया के उफार का त्यागन के लोग अच्छा में फेरना आदि आखिरत के बस उफार का आखिरत के बस रीति कमें नियमत आदि अलवन के लोग कन्नो फेने एक कम में फेरने इच्छकता बड़ा यकीन करे वे नहीं भरोसा करे वे नहीं कम मितन दो को ला फता के बस में करने दे मूसा अलैहिस्सलाम गारिया अल्लाह सुब्हानहु व तआला मलकुल मौत फनुवे मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहु व तआला में माय कुरे फस रसूल वे कन तेरे एब्बे करेंगे मूसा अलैहिस्सलाम मलकुल मौत फनुवी मूसा अलैहिस्सलाम गारिया फनुवी मा मलकुल मौत के लो फुलमती मूसा के मान जैसे मूसा मन के रुली का दबे करे लो फुलमती के जैसे भी बुखारी रिवायत में आसमे होती लो फुलमती जैसे मलकुल मौत के लो फुल के रिफान का एक फुल बेटुनी दो फुल आई फुल लब्बा के रिफान अल्लाह का हजरत वडा के नहीं वडा के दन्नावनी अल्लाह है मारवांग के देमी हम कार्य कानून थी हम कलीफान अल्लाह ती फनुवी की yang Allah wa ikromani bejja kalifana kamu saifan garya badagan naware badagan dan naware gari gebor kan matiga appul ba baware vidal ware appul ga dah keheri evai ada dak kalifana Allah umur devla temu anek kamal kul mat badagan musa kalifana dan nawani egota gari gebor kan matiga appul ba baware kalifana appul ga dah keheri evai ada dak kalifana Allah umur devla de Musa ke fana bidal wani denge ada to hama bi ma den oti bom kametto ay tenne den otena marume oti den tenne den marwa kan neti oti ko me ote bese bi ma den marugen dawashe marugen dawarnya Adam alayhis salam ekale fana bidal faskol Allah dekkevi etanum Allah ekale fana fene wada Daud ke fana woshe dille mudani tenne eka ko tenne bi Daud ke fana rasul be kale ke आदम अलैहिस्सलाम कलीफान दिव्य कलीफान को उम्र फुल साल सहर हदिया का दिव्य आदम गफान दाऊद गफान आदम गफान और हम अवीमा मलकुल मौत वडा के ने आदम गफान कर गया फुरा नहीं पव वडा के तीमा आदम गफान विदाड़ वन की के अदी बोतन में साल सहर बाकी इनकार करे के साल सहर मलकुल मौत विदाड़ के कलीफान साल सहर वनी दाऊद गफान दिव्य फैन तो है එකම ඉන්කාර කරා දුනියෙන් දාකෙස් මියක් බෙන් මනුවේ කිතම්නේ හේවලෆාමි හෙක්කම ගවියස් දුනියෙන් මරවගෙන් දාකෙන් බස් මියක් බෙන් මනුවේ හගීගතුග එකම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගේ නිම්මෙවුන් එයි එම්මෙන් මරවාන අල්ලාහ් දිරුන් ලබ්බා හුරිහා මඛලූගේ මරවගෙන් දාන එබ්ස් මියක් මේ දුනියක අබදකුම් හුර වෙන්නේ කිතම්නේ මායි මඛලූ එකම ගවියස් අල්ලාහ් නබියා මුඛාතබ කරව අල්ලාහ් කරවනි ඉන්නක මයිතුන් ව ඉන්නහුම් මයිතුන් කලින් ෆානගස් අවහරවාන එමි උඹස් මරවාන කලියක ෆානු සහර අවාරවාන එහෙනම් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගේ ඉරාදා ෆුල එයි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා නියා කරවා සමිවනි එම්මෙන් මච්ච මර ඒකම් වාන ඒ ඉරාදා කවනියයි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මි කවනුගා ඉරාදා කරවා කන්තන් බෙහෙනි දෙබය කම ඉරාදා කවනියය ඉරාදා ශරයියා ඉරාදා කවනියාගේ දහම් මි කන්තන් නිවනි එකලාගේ මරු හිප්පවා ඉරාදා කවනියා කි එයි එකම කොම්මෙන් අල්ලාහ් රුවඩ ගන්නවා කමකම ගුල් ලාසිමන් නෝ ඉරාදා කවනියා කි මි කවනුක වමුන්දා කන්තත්ත නුවෙන්දාන කන්තත්ත එකන්ත වමුන්දාන වාන එකන්ත එයි අල්ලාහ් ගේ අදරත රුවඩ ගන්නවා කමකම ගුල් ලාසිමන් නෝ කීති කුර්ආන් අල්ලාහ් වේ කරවනි වලව් ෂා අල්ලාහ් මක්තතලු වලව් ෂා අල්ලාහ් මක්තතලු අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉරාදා කරවා इरादा कर विकम गवानमा रसूल बे कर नफहुगा एबे कनुगे कौम के मिस्तक एमी हूं एबे कोन बे का हंगुरान को थला फला नहीं दिए वलाकिन अल्लाह यफल मा युरीद एकम अल्लाह सुब्हानहु तआला कला इरादा कर विकम कुरवती कला इरादा कर विकम कुरवती अल्लाह सुब्हानहु तआला यंगानी एकलांगे එදිවොඩි ගන්නවා වගේ එකලංගේ එදිවොඩි ගන්නවනි මීස්තකුන් සුල්හවෙරිකමා එකුක අමාංකමා එකුක දිරිවලුන් ඒ අල්ලාහ් රුහිවොඩි ගන්නවා වගේ එකමක එගොතකන් නුන් කන්දත්ත වණියේ එගොතකන් නුන් කන්දත්ත වණි ඉරාදා කවුනියාගේ දනුන් කන්දත්ත වමුන් දාගෙ බල මීස්තකුන් හුරාම කොතලා ෆලා හදමු එදනි එකමක අල්ලාහ් එදිවොඩි ගන්නවා වගේ නුන් එයි කියේ හමේ ෆදා වලා යර්දා ලි ඉබාදිහිල් කුෆර් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලා කල්තකුන් කුෆරකම් එදිවොඩි නුගන්නවා එකම ගින මි උම්මති කාෆර් මෙබතු අල්ලාහ් යදි වඩි නුගන්නවා මිස්තම් කාෆර් ගොතුක තිබේක එකම ඉරාදා කවුනියා ඒ ගින මි උම් කාෆර් ගොතුක නිමිගෙන් දියුම් ගින මි උන්නර කවන්තරේ ගොතුක උම් ඒ ඉරාදා කවුනියා
එම ඉරාදා කෞනියා කිනි කෞනක වමුන්දා කන්තත් නොවේ නුදාන කන්තත් එකන්තත් ගේ අල්ලාහ්ගේ හදරත ලොබුවතිකම් බොඩු කම කවුන්ඩා ආසිමෙන් අල්ලාහ්ගේ හදරත ලෝබියා කම කරුහි වඩි ගන්නවා කම කවුන්ඩා ආසිමෙන් නෝ එන් ඉරාදා ශරයියා කි එයි එකම් වුන් ලාසිම නෝ කන්තත් එකම් වුන් ලාසිම නෝ අල්ලාහ් ඉරාදා කරවා කන්තත් තවගේ තෙරින් එකම් වුන් ලාසිම නොවා කන්තත් එකම ඉරාදා ශරයියා ගේ දරුම් වෙජ්ජ කුම්මේ කම කි එයි අල්ලාහ්ගේ හදරත ලොබුවතිකම එක්කම මෙනු විනුවා ලොබුවතිකම එක්කම මෙනු විනුවා මිසාලක අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා කී දුවාන ගවහි කරවනි වල්ලාහු යුරීදු අන් යතුබා අලයිකුම් අල්ලාහ් ඒ දිවොඩි ගන්නවේ තියබා මෙන් වච්ච තවබා දෙකෝ අල්ලාහ් ඒ දිවොඩි ගන්නවේ තියබා මෙන් වච්ච තවබා දෙකුම ඒ මානේ කි තවබා කබූල් කරව මම අල්ලාහ් ඒ දිවොඩි ගන්නවේ එකම කොල්ගොන මේ ෆෙන්නනි එම්මෙන් වච්ච අල්ලාහ් තවබා දම්වාත එම්මෙන් තවබා අල්ලාහ් කබූල් කරවවාත මොකරවා එකම අල්ලාහ් ඒ දිවොඩි ගන්නවා වගේ එම්මෙන් තවබා කබූල් කරවම එම්මෙන් තවබා වුම අල්ලාහ් ඒ දිවොඩි ගන්නවා එකම කුණුවේ එකම එබැ ඒ ඉරාදා ශරයියා ඒ එකම් වුන් ලාසිමෙන් නු අල්ලාහ් ඉරාදා ගේ දරහම කම් වුන් කොම්මෙන් ලාසිමෙන් නු එකම කු වෙජ්ජ කම ගවානම ඒ අල්ලාහ් ගේ දරතල් ලොබෙත් කම මෙනු විනුවාන ලොබෙත් කම මෙනු විනුවාන මිතාංගව සල්ලාහ් තරද්දුද වඩගතු අල්ලාහ් තරද්දුද වඩගතු අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලාගේ සවාලිහ් අලාගේ ෆුරාන හිද්දවමකම් එදි වඩිනු ගන්න රුහි වඩිනු ගන්නවා ලෝභි වඩිනු ගන්නවා එකම කු ඉරාදා කවුනියාගේ දරුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකම් කුරවවාන ඒ කිතම මායිමියන් කම ගවියස් එනගේ ෆුරාන හිප්පවාන අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා රුහි වඩි නුගන්නේ කම ගවියස් රුහි වඩි නුගන්නේ කම ගවියස් එංකම මි ඉරාදා දෙ ඉරාදා යන්නනේ අල්ලාහ්ගේ ඉරාදා ශරයියා ඉරාදා කවුනියා මිද ඉරාදාගේ දහම් මිකන්තත් දුනියේ ගවම් මිදනි එම ඉරාදා ශරයියා කි එයි අල්ලාහ්ගේ හතරත ලෝබතිකම් මුරිකන්තත්තන් එයි එකම් වුන්කොම් මෙහෙ ලාසිමන් නෝ ඉරාදා කෞනියා ඉරාදා ශරයියා කි වෙජ්ජකොම් ඉරාදා ශරයියා කි ඉරාදා කෞනියා විස්මේ මිසාලක අබූබකර් ගෆාන ඊමාන් කමතිගේ නිමිගෙන් දියුම් අවහාරේ වඩාගෙන දියුම් ඒ ඉරාදා ශරයියා විස්මේ ඉරාදා කෞනියා විස්මේ දැන් හැම එකන ඉරාදා කෞනියා එක මෙවනි වෙජ්ජ කොම්ම එකම ක අල්ලාහ්ගේ හදරත රුහි වඩි නුගන්නවා කම මිසාලකන් අබූ ජහලු කාෆිර කබ්බහුර කාෆිර කම්මතිග නිමිගෙන් දියුම් අල්ලාහ් රුහි වඩි ගන්නවා කමෙන්නු එකම ඒගොත වෙගෙන් එදී හැම එකන ඉරාදා කෞනියා දැන් හැම එකන ඉරාදා ශරයියා කි ඒ නුවා අල්ලාහ්ගේ හදරත රුහි වඩි ගන්නවා කම එකම නුවා මිසාලකන් හුරිහා එම්මෙන් ඊමාන් හුරිහා එම්මෙන් ගතවබා අල්ලාහ් ගබූල් කරමු නුවා කමෙහි එකම අල්ලාහ් රුහි වඩි ගන්නවා එකම එම්මෙන් තවබා වුම එම්මෙන් ඉස්ලාම් වුම එම්මෙන් නකි මුමිනුන් කම් ගවුම අල්ලාහ් රුහි වඩි ගන්නවා එකම නුවේ වේ එම ඒ හැම එකන ඉරාදා ශරයියා එම මිද දෙ ඉරාදාගේ ධර්ම නිකන්ත තමයි මි කුදුසිය හදීස් ගේ සල්ලාහ් බයන් කරවනි තිමන් අල්ලාහ් කුරබ්බා ඉබ්ස්කම කතිමන් අල්ලාහ් තරද්දුද වඩි නුගන්නවා හාලුස් මුමිනු අලාගේ ෆුරාන හිබ්බම තිමන් අල්ලාහ් තරද්දුද වඩි ගන්නවා මේ ඒ ඒනා මරන් නුරහෙතියේ අදි ඒනා ය දෙරගතෝ මතිමන් අල්ලාහ් එදි වඩි නුගන්නවා සබ කියන මරන් නුරහෙ හාලුබ ඒනා ගේ මරු හිබ්බම ඒ ඒනා ය දෙරගතක එදි වඩි ගතුන් තායි එම ඒ තරද්දුද වඩි ගතුන් ඒ එම ඒකන්දත්තන් මි දරසුම් බයාන් දෙකින් එදී හගීගතුක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලාම හිවද ෆාලුන්ගේ ෆුරාන හිප්පවනි ඉරාදා කෞනියාගේ දශුන් එකලාම නුරුස්සලා හිප්පවාක එකම කොසේ ඉරාදා කෞනියාගේ දහුන් කමාන කොමගත වියස් ඒ අල්ලාහ් රුස්සලියස් නුරුස්සලියස් adami hai saamurege darusni marani den suwani mabbe fok suwar